Ахәыҷтәы фонд ЮНИСЕФ иҟанаҵаз афинанстә цхыраара иабзоураны иаарту ашкол еиқәыршәоуп арҵагатә шәҟәқәеи зцәа-зтәымкәа иҟоу анацәа рзы иахәҭоу амаругақәеи рыла. Аԥҵарамзазы ареспубликатә хшараиурҭеи аҳәса рзы абжьгарҭатә ҭыԥи рспециалистцәа рзанааҭтә ҩаӡара ашьҭыхразы ирхысит акурсқәа, ахшараиура иазыԥшу аҭаацәа аус рыдулара атәы зҳәо атемала. Уажәнатә имҩаԥыргахьеит акык-ҩбак акурсқәа ахшараиура иазыԥшу анацәа рзы. Алҵшәа бзиагьы аанарԥшхьеит. Ԥҳәыс лцәа анылтәым, даҽа ҟазшьақәак шьҭылхуеит, даҽа интересқәак лызцәырҵуеит, даҽа цәаныррақәак лызцәырҵуеит. Абра данааиуа, абас данахәаԥшуа, абри аҩыза дахьыҩнало, лгәы ҟанаҵоит, лгәы шьҭнахуеит ҳәа агәаанагара сымоуп. Аҳақьым убри лара зцәа зтәым аԥҳәыс длызнеиуеит, илзеиҭалҳәоит. Убри аамышьҭахь аҳақьым лԥышәара анылзеиҭалҳәо аамышьҭахь, сгәы иаанагоит уи зцәа зтәым даҽакала иаҳа лхы мҩаԥылгоит, лыхдырраҿ иааиуеит абри аҳақьым илалҳәаз ажәақәа. Ари ашкол аҿы зцәа зтәымкәа иҟоу анацәа ирзеиҭарҳәалоит жәымз рыҩныҵҟа рхы шымҩаԥыргаша. Иддырбалоит абаҩрҵәыратә ҽазыҟаҵарақәа, убри аан ирыларааӡоит ахы агәрагара, амшәара. Ахәыҷы данилак ашьҭахь ихылаԥшреи иааӡареи уҳәа изықәныҟәатәу аԥҟарақәа ирзааҭгылоит. Ари ашкол зныкала иаднакылоит быжьҩык-ааҩык аҳәса, зцәа зтәым аҳәса. Имҩаԥаҳгоит мчыбжьык знык, сааҭк иадамха. Иҟоуп аҳәса знык зызхо, иҟоуп ҩыџьа-хынтә, убри азы дҳамоуп аԥсихолог, дрыҿцәажәоит аҳәса, еиллыргоит шаҟантә иаар акәу арҭ аҳәса. Аӡәы знык-ҩынтәгьы лызхар алшоит. Ашкол аҿы имҩаԥысуа абри акурсқәа зегьы имҩаԥгахоит хәыда-ԥсада. Шәааҳаԥхьоит зегьы, есымша ҳашәзыԥшуп, ҳшәыцхраауеит ишҳалшо ала. Аԥсихологцәа, агинекологцәа, апедиатрцәа роуп ашкол аҿы акурсқәа мҩаԥызгало. Анра иазыԥшу дызҭагылоу амза инақәыршәаны ауп атема шалххо. Атеориеи апрактикеи еимадахоит. Иҟалоит алшара аспециалистцәа рахь узыргәамҵуа азҵаара аҭира. Убасгьы аус аулоит аԥсихолог иуада, хаҭалатәи аконсультациа ахьуоуша. Нала Чхинџьериаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.